بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد. Хьалхара халиф виъ халифех Абу Бакар хилар дийцира вай, ثم من بعده, Абу Бакарал тӀаьхьа Ӏумарул Фарукъ, Ӏумарул Фарукъ хилла халиф. وسمي بالفاروق, Фарукъ аьлла цунна цӀе тилларе бахьана, لأن الله فرق به, цуьнга гӀулане АллахӀа къастийна дела ду, بين الحق والباطل, бакъонний, харцонний юкъа. لما أسلم بعد حمزة, Хьамзат бусулба дине веанчул тӀаьхьа Ӏумар бусулба дине веача, اعتز الإسلام, ислам дин чӀагӀделира, بإسلامهما, цаьршимма и тӀелацар бахьанехь. وقبل إسلام حمزة وعمر, Хьамзата а, Ӏумара а, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, бусулба дин тӀелацале хьалха, كان المسلمون, бусулба нах, مستضعفين, гӀийла а лаьттина, ومختفين, къайлаха лелаш а хилла, في دار الأرقم, Аркъаман хӀусамехь. فلما أسلم حمزة وعمر رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, Хьамзата а, Ӏумара а бусулба дин тӀелаьцначу хенахь, خرجوا معهما, цаьршинца и бусулба нах арабевлла, бахана, إلى المسجد الحرام, Масджидил-Хьарам цӀе йолчу маьждиге. وكان لا أحد يقربهم, цхьа а тӀегӀерташ а ца хилла царна, ومعهم حمزة وعمر رضي الله عنهما, цаьрца цхьаьна Хьамзат, Ӏумар хилча. حينئذ, оцу хенахь, أعز الله الإسلام بهما, цаьршимхула АллахӀа ислам дин чӀагӀдина. وقال ابن مسعود, Ибн МасӀуда аьлла, رضي الله عنه: ما زلنا أعزة, чӀагӀделира тхо, чӀогӀа лаьттира тхо, منذ أسلم عمر, Ӏумар бусулба дине веанчу хенахь дуьйна. فأعز الله به الإسلام, цунах бахьана а деш, АллахӀа ислам дин чӀагӀдира, ولذلك, цундела, سمي بالفاروق, Фарукъ аьлла цӀе тиллина цунна. وهو الخليفة الثاني, иза шолгӀа халиф хилла ву. وهو, и Ӏумар, أفضل الصحابة, асхьабашха уггаре а везниг лоруш ву, بعد أبي بكر الصديق, Абу Бакр Сиддикъ дӀаваьллачул тӀаьхьа. كما في البخاري, Бухари жайни чохь и билгалдина ма-хиллара, яъни уггаре везниг Ӏумар хилар, وغيره, и доцу кхидолу жайнашкахь а билгалдина ма-хиллара. وهما, и шиъ, яъни Абу Бакр, Ӏумар, وزيرا رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан ши вазир хилла ву. أي, вуьшта аьлча, ши вазир боху, المستشاران للرسول صلى الله عليه وسلم, элчан шиъ хьехамча хилла ву и шиъ. والوزير мила ву хьуна аьлча, هو المؤازر, иза гӀо дийриг ву, والمؤيد, накъосталла дийриг ву, لولي الأمر, урхалчан, куьйгалчан, куьйгаллехь волчун, коьртехь волчун. قال الله, АллахӀа аьлла, جل وعلا, في موسى, Муса хьокъехь: وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. Цуьнан ваша ХӀарон цуьнан гӀоьнча вира оха. يؤازره, цо цунна гӀо дора, цо цунна накъосталла дора, لأن موسى دعا ربه فقال, хӀунда аьлча Мусас доӀанехь шен Деле дехнера. قال الله جل وعلا, сийлахь везачу АллахӀа аьлла, في موسى, Муса-пайхамар хьокъехь: وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. Цуьнан ваша ХӀарон цуьнан гӀоьнча вира оха. يؤازره, цуьнан гӀуллакхашкахь цунна гӀо а лоцуш, цунна накъосталла деш. لأن موسى دعا ربه فقال, хӀунда аьлча Муса-пайхамара шен Деле доӀа дечу хенахь аьллера, дехнера: واجعل لي وزيرا من أهلي. ГӀоьнча, накъост билгал вехьа суна сайн охӀланах волу, هارون أخي, сан ваша ХӀарон, اشدد به أزري, и бахьаница сан ницкъ алсам а баккхахьа, со чӀагӀвехьа, وأشركه في أمري, хӀокху сан декхарехь соьца декъашхо а вехьа иза, декъехь вехьа иза. هذا هو الوزير. Вазир и ву, цунах олуш ду вазир. الذي يشارك, дакъа лоцуш верг ву иза, في الرأي, ойланехь, ويؤازر, гӀо лоцуш верг ву иза, гӀо дийриг ву иза, ولي الأمر, коьртехь волчун, ويشير عليه بالنصح, цунна хьехар деш верг ву иза. فأبو بكر وعمر, ва Абу Бакр, Ӏумар, هما وزيرا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан шиъ вазир хилла ву, и шиъ Делан элчан ши гӀоьнча хилла ву, ши накъост хилла ву. كما أن هارون وزير موسى عليه السلام, и ХӀарон пайхамар, и ХӀарон оцу Муса гӀоьнча а, накъост ма-хиллара. قول الناظم رحمه الله, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира, яъни Абу Бакр: ثم عثمان الأرجح, кхоалгӀаниг Ӏусман ву, Ӏелимнаха оцунна хьокъехь аьлла долчу дешнашха чӀогӀа долчунна тӀедоьгӀна. يعني الثالث في الفضل هو عثمان رضي الله عنه. Асхьабашха кхоалгӀа уггаре везниг Ӏусман ву. Асхьабашна юккъера кхоалгӀа уггаре везниг Ӏусман ву. وهو من أول السابقين الأولين إلى الإسلام. Иза дуьххьара бусулба дине баьхкинчарех ву. هاجر الهجرتين. Шинхьа хӀижрат дина цо. هاجر إلى الحبشة, Эфиопе хӀижрат дина цо, وهاجر إلى المدينة, Медината хӀижрат дина цо. Шинхьа хӀижрат динчех ву Ӏусман. وأنفق الأموال, шен бахамаш сагӀина дӀа а хьежийна цо, في سبيل الله عز وجل, АллахӀан новкъахь. وحفر بئر رومة للمسلمين, бусулба нахана Рума олуш йолу гӀу а яьккхина цо. قال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла-кх: من يحفر هذا البئر, хӀара гӀу хьайоккхур яра аша, وله الجنة, оцу дуьхьал цунна ялсамани а хир йолуш. فحفرها عثمان رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, и гӀу Ӏусманца яьккхира. وأوقفها للمسلمين, бусулба нахана вакъф йина йитира цо иза. وجهز جيش العسرة, Ӏусрат олуш долу эскар кечдира цо, بكامله, дерриг, من ماله, шен бахамах, шен даьхнех. وهو الذي تولى الخلافة, хилафата коьрте хӀоьттинарг ву иза, яъни хилафате мукъ лаьцнарг ву иза, халиф хӀоьттинарг ву иза, بعد عمر, Ӏумарал тӀаьхьа, بإجماع أصحاب الشورى, кхеташонан декъашхойн бертаца, بإجماع أصحاب الشورى. И хоржучу хенахь вовшахкхетта хилла йолу шура юй, оцу шуранехь мел хилла болчеран бертаца, цхьана бертаца оцу халифат коьрте хӀоттийнарг ву. Муьлш бара и шурахь дакъа лаьцнарш? الذين عهد إليهم عمر رضي الله عنه. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа халиф харжар, къаставар Ӏумаро шайна тӀедиллинарш бара уьш. فبايعوه, ткъа оцу шурахь дакъа лаьцначара Ӏусманан байӀат дира, وبايعه المسلمون, цул тӀаьхьа бусулба наха массара байӀат дира цунна. وهو أيضا زوج بنتي الرسول صلى الله عليه وسلم, элчан шина йоӀий хӀусамда хилларг ву иза. رقية وأم كلثوم, Рукъийята а, Умму Кулсума а цхьаъ ялийна цо, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Ӏожалла тӀе а еана и елла, цул тӀаьхьа шолгӀа йоӀ ялийна цо элчан, صلى الله عليه وسلم. ولذلك يسمى, цундела цунах олуш хилла ذا النورين, шин нуьра да олий. لأنه تزوج بنتي الرسول صلى الله عليه وسلم, цо элчан ши йоӀ ялийна дела. ولما أرسله رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано и вахийтинчу хенахь, إلى مكة, Макка, يفاوض المشركين, мушрик нахаца машар хьокъехь дагавала вистхила, وأشيع, хӀетахь хабар даржийра, أنه قتل, вахханчохь и вийна аьлла. Оцу хенахь بايع له الرسول صلى الله عليه وسلم بيده, цуьнан цӀарах, цуьнан меттана элчано шен куьйгаца байӀат дира. وقال, элчано элира: وهذه لعثمان, хӀара Ӏусманан байӀат ду аьлла, шен цхьа куьг вукху куьйга тӀе а тоьхна, Ӏусманан метта байӀат дира цо. وتمت البيعة, Ӏусманан байӀат кхочуш хилира, وهو غير حاضر, и цигахь воцуш, لأنه في مكة, хӀунда аьлча иза Маккахь вара. وهو الذي كتب المصحف الإمام, коьрта мусхьаф, барт бина хилла долу мусхьаф, юккъера къовсам дӀабаьккхина хилла долу мусхьаф яздинарг и ву. المسمى مصحف عثمان, Ӏусманан мусхьаф олуш долу, بالرسم العثماني, Ӏусманан хатӀаца яздина долу. الذي عليه المصاحف اليوم, тахана Къуръанаш оцу хатӀ тӀехь ду. ففضائله كثيرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнан дикаллаш дуккха а ю. ورابعهم, оцу халифех виъолгӀаниг, خير البرية, адамашна юккъехь уггаре дика хилла волу, بعدهم, оцу кханнал тӀехь, علي, Ӏела ву. حليف الخير, дикан бартахо хилла волу, بالخير منجحه, кхиамашкахь волу, диканашкахь волу, диканаш лехна волу. ثم من بعد عثمان في الفضل, возаллехь Ӏусманал тӀаьхьа вогӀуш, علي بن أبي طالب, Абу ТӀалиб кӀант Ӏела ву, أمير المؤمنين, муъминех амир хилла волу, ابن عم الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан элчан девешин кӀант хилла волу. وزوج ابنته فاطمة, цуьнан йоӀ ПетӀамата хӀусамда хилла волу. الذي قال له النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар шега аьлла а хилла волу: أما ترضى, хьо реза вац, أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى, Муса пайхамарна уллера ХӀарон ма-хиллара суна хила. إلا أنه لا نبي بعدي, делахь цхьа хӀума ду, шел тӀехь кхин пайхамар хир волуш вац. Пайхамар хир вац хьо, амма Мусан мел уллера хилла ХӀарон, иштта шена уллера хир ву хьо. هذا في غزوة تبوك. И дешнаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Табук гӀазот дуй, и дӀадолалучу хенахь аьлла ду. لما خلفه صلى الله عليه وسلم في المدينة, оцу хенахь пайхамар Ӏелега Мадинатахь саца аьлла хилла, شق عليه أن يتخلف. Оцу гӀазотехь пайхамарца дакъа а ца лоцуш Ӏар цунна чӀогӀа халчу даьлла а, дазделла а хилла. فالنبي صلى الله عليه وسلم أقنعه, тӀаккха пайхамар и реза веш, وقال له, цуьнга аьлла: أنت مني بمنزلة هارون من موسى. Муса пайхамар ХӀарон ма-хиллара, гӀоьнча а, накъост а уллера ву хьо шена аьлла. И бохург хӀун ду? لأن موسى لما ذهب إلى موعد ربه, Муса шен Делаца йиллина йолу хан тӀе ма-еанехь цига дӀавахча, استخلف هارون, шен меттан къоман юкъахь ХӀарон витира цо. وقال له, оцу Мусас ХӀаруне элира: اخلفني في قومي, аьлла. Сан метта, сан къоман юкъехь сацахьа, аьлла. استخلف النبي صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه من بعده. Ша оцу меданара дӀаваьлча, Табук гӀазоте воьдуш, пайхамара Ӏела витира шен меттана цигахь. في هذه النازلة, оцу киртигехь. لا أنه الخليفة بعد موت الرسول صلى الله عليه وسلم. Элча велча, дуьххьара халифа хила вогӀуш верг хьо ву аьлла хӀоттийна вац и циге. كما تقوله الرافضة, шиӀашах болу рафизаш и дуьйцуш ма-хиллара. فالرسول صلى الله عليه وسلم فعل مع علي, элчано Ӏелица юкъаметтиг лелийна, لما ذهب إلى تبوك, ша Табуке воьдучу хенахь, مثل ما فعل موسى مع هارون. Мусас ХӀарон пайхамарца ма лелаяра. Яъни, Мусас ХӀарон витина шийла тӀехь. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Табук гӀазоте воьдучу хенахь Ӏели а витина. لما ذهب لميعاد ربه قال تعالى. Мусас шен Делаца йиллина йолу хан тӀе а еана, ша Товрат хьаэца воьдучу хенахь, ХӀарон витина шийла тӀехь. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: وقال موسى, Мусас элира, لأخيه هارون, шен веши ХӀаруне: اخلفني في قومي, сан меттана со къоман юкъахь сацахь, وأصلح, нийсо а лелош, церан хьал тодеш, церан гӀуллакхе хьажуш хилахь, ولا تتبع سبيل المفسدين, амма бохамаш даржош болчеран новкъа ма валалахь. فهذا من فضائله رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, йийцинарш Ӏелин дикаллаш яра. وهو الذي قاتل الخوارج, хаварижашца тӀом бинарг ву иза. وقضى على فتنتهم, церан фитан доха а дина, وأراح المسلمين من شرهم, церан вонах бусулба нах паргӀатбаьхнарг ву иза. وتحققت فيه, цуьнан хьокъехь кхочуш хилла дӀахӀоьттина, بشرى الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано баьккхина хилла болу кхаъ, في قتلهم, уьш байарехь. وهو أول من أسلم من الصبيان, берашна юккъера уггаре хьалха бусулба дине веанарг ву иза. فأول من أسلم من الصبيان الأحرار, лайш а доцуш, маьрша а долуш, бусулба дине даьхкина долу берашха уггаре хьалха бусулба дине веанарг Ӏалийюн, Ӏела ву, Дела реза хуьлда цунна. وأول من أسلم من الرجال الأحرار, лайш боцу маьрша стегаршха дуьххьара бусулба дине веанарг أبو بكر الصديق, Абу Бакр Сиддикъ ву, Дела реза хуьлда цунна. وأول من أسلم من الموالي, азат баьхна хилла болу, лоллех хьалха битина, цкъа лай лаьттина лайш болчара дӀахецна болу нах буй, царех дуьххьара бусулба дине веанарг Зайд ибн Хьариса, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Хьарисан кӀант Зайд ву. وأول من أسلم من العبيد, лайшна юккъера дуьххьара бусалба дине веанарг بلال بن رباح, Билал ибну Рабахь ву. وأول من أسلم من النساء, ткъа зударшха бусалба дине дуьххьара еанарг خديجة بنت خويلد, Хувайлид йоӀ Хадижат ю, رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна. فعلي, ткъа и Ӏела, من السابقين الأولين إلى الإسلام, ислам дине баьхкинчех дуьххьара дине баьхкинарш буй, царех ву. وزوج ابنة الرسول صلى الله عليه وسلم فاطمة, элчан йоӀа ПетӀамат хӀусамда ву иза. وأبو الحسينين, шина Хьусайна да ву иза. الحسن بن علي, Ӏелин кӀант Хьасана, والحسين بن علي رضي الله عنهما, Ӏелин кӀант Хьусайна, яъни Хьасана, Хьусайна ши кӀант ву и шиъ. Дела реза хуьлда цаьршинна. سيدا شباب أهل الجنة, ялсамани чохь болу кегийрачу нехан эла хин волу. Яъни, ялсамани чохь болу кегий нах буй, церан эла хир ву аьлла ду Хьасан, Хьусайн. فله فضائل عظيمة, цунна дуккха а йийца дикаллаш ю. وهو الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم يوم خيبر. Хайбар гӀазот долчу дийнахь пайхамар шен хьокъехь аьлларг ву иза: لأعطين الراية غدا رجلا. Кхана хӀара байракх лур ю ша цхьана стаге, يحب الله ورسوله, АллахӀ, элча шена дукха везаш а волу, ويحبه الله ورسوله, АллахӀна а, элчанна а ша дукха везаш а волу. Ша хӀара байракх лур йолу стаг АллахӀ, элча дукха везаш а ву, иштта АллахӀна а, элчанна а дукха везаш а ву. فاستشرف الصحابة, оцу хенахь берриг асхьабаш тӀегӀиртира, كل منهم يريد أن يكون هذا الشخص, хӀора а царех и байракх шега луш верг ша-ша хила лууш, الذي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вийцина волу. Муха вийцинера и пайхамар? أنه يحب الله ورسوله, АллахӀ, цуьнан элча дукха везаш стаг ву иза аьлла вийцира, ويحبه الله ورسوله, АллахӀна а, цуьнан элчанна а дукха везаш стаг ву аьлла а вийцира цо и. فإذا هو علي رضي الله عنه, дӀахьаьжча иза Ӏела хилира. فهذا من فضائله العظيمة, иза иштта цуьнан дуккха йолу дикаллашха цхьаъ ю, رضي الله عن الجميع, царна массарна АллахӀ реза хуьлийла. فضل باقي العشرة المبشرين بالجنة. Ялсаманица шайна кхаъ баьккхина висинчу иттан дикалла, возалла. وإنهم للرهط, и тоба, لا ريب فيهم, шеко йоцуш ю шен хьокъехь, яъни шеко яц уьш Деле дикане кхаьчна хиларехь, я шеко яц уьш ялсаманин охӀланах хиларехь бохург ду иза. وإنهم للرهط لا ريب فيهم, шен хьокъехь шеко йоцуш тоба ю иза. على نجب الفردوس, Фирдовс ялсамани чуьра дика хӀух йолу эмкалш тӀехь, بالنور تسرح, нуьрца лелар бу уьш, шайн луълуъчу йолу оцу ялсаманаш чухула. Уьш багар бо цо кхидӀа. سعيد, СаӀид ву, وسعد, СаӀд ву, وابن عوف, Ибн Ӏавф ву, وطلحة ву, وعامر فهر, Ӏамиру Фихр ву, والزبير الممدح, хесто хьакъ волу Зубайр ву. Шархь. قوله, цо элира: وإنهم للرهط لا ريب فيهم аьлла. Шегахь шеко йоцу тоба ю иза. Ар-рахт бохург хӀун ду? هم الجماعة دون العشرة, иттаннал сов йоцуш йолу тоба ю иза. ويقصد بهم هنا, кхузахь юьйцуш йолу и тоба, العشرة المبشرون بالجنة, ялсаманица шайн кхаъ баьккхина волу итт ву. И тоба على نجب الفردوس, Фирдовс ялсамани чохь, эмкалш тӀехь, أي على نوق من الجنة, ялсамани чуьра эмкалш тӀехь, بالنور تسرح, нуьрца лелаш хир бу. Нуьрца лелаш хир бу боху, оцарна тӀехь болу хӀорш шаьш нуьре хир бу, уьш шаьш лепаш хир бу. Церан яххьаш тӀехь, массо а меттехь нур хир ду. تسرح بهم, оцу эмкало уьш лелор бу, حيث شاءوا, царна лиъ-лиъначухула, оцу ялсамани чохь. لما ذكر الخلفاء الأربعة رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна, байташ яьхначо виъ халиф вийцича, ذكر هنا بقية العشرة, ткъа кхузахь висина волу итт хьахий цо, المشهود لهم بالجنة, ялсаманин охӀлунах бу аьлла шайна элчано тешалла дина болу. وهم الستة الباقون من العشرة, и виъ дӀаваьккхича, оцу иттанах висина волу ялх ву уьш, яъни виъ халиф вийцина, и виъ юкъа а волуш итт ву иза. أولهم, царех хьалхарниг سعيد, СаӀид ву. وهو, цуьнан юьззина йолу цӀе иштта ю: سعيد ابن زيد ابن عمرو بن نفيل, Нуфайл кӀант Ӏамр кӀант, Зайди кӀант СаӀд ву иза. Ткъа и Нуфайл ибн Ӏамми Ӏумар ибн ал-Хаттаби, Ӏумар ибн Хаттаб вуй, цуьнан девешин кӀант ву. Ва завжи ухти Ӏумара, Ӏумарин йишин хӀусамда ву, радияллаху Ӏанхум ва ардахум. АллахӀ царна а реза хуьлийла, уьш АллахӀна а реза хуьлийла, АллахӀа уьш реза а бойла. Ас-сани, шолгӀаниг царех, ва СаӀдун, СаӀд ву, ва хӀува, цуьнан юьззина йолу цӀе СаӀд ибну Аби Ваккъасин аз-Зухри ю, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ас-салису, кхоалгӀаниг, ва бну Ӏауф ву, ва хӀува, цуьнан юьззина цӀе Ӏабдуррахьман ибн Ӏауф ю, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ва хӀува мин асрияи ас-сахьабати, асхьабашна юккъера дукха хьал долуш хиллачех ву иза. Ва мин аллазина юнфикъуна фи сабилиллахи Ӏазза ва жалла ал-инфакъ ал-касира, дукха бахамаш АллахӀан новкъахь дӀалуш хиллачарех ву иза. Ар-рабиӀу, йоьалгӀаниг, ва ТӀалхьату, ТӀалхьа ву, ва хӀува, цуьнан цӀе ТӀалхьату ибну Ӏубайдиллахь ю, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ал-хамису, пхоьалгӀаниг, ва Ӏамиру, Ӏамир ву, ва хӀува Абу Ӏубайдата, иза Абу Ӏубайда ву, Ӏамир ибнул Джаррахь олуш хилла волу, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, амину хӀазихил уммати, хӀокху умматан амин ву аьлла, пайхамара шена цӀе яьккхина, цӀе тиллина волу. ХӀокху умматан тешамениг аьлла, пайхамара шена сифат делла волу, куц делла волу. Пайхамара хӀокху умматах тешамениг ву аьлла хилла волу. Ва Фихрин, Фихр хилла волу. И бохург мин аждадин набийи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаран ден дайшха а, ва мин абаил къурашиййина, къурайшийн дайшха а. Ас-садису, ялхалгӀаниг, ва Зубайрул Мумаддахьу, Зубайр ву. Ва хӀува, иза аз-Зубайр ибнул Ӏаввам, Ӏаввам кӀант Зубайр ву, Дела реза хуьлда цунна, хьаварийю Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан хьавари ву аьлла цӀе яьккхина хилла волу. Хьавари бохург накъост, гӀоьнча, уллерниг, цунна дакъа лоцуш верг бохург ду. ХӀаулаи ситтату. ХӀокху шина байтехь вийцинарг ялх ву, маӀал хулафаил арбаӀати, хьалха дӀаяхана байташкахь вийцина волчу виъ халифаца цхьаьна вовшах тоьхча, сару Ӏашаратан, 10 хуьлу уьш, мубашшарина бил джанна, ялсаманца шайна кхаъ баьккхина болу. Ва хӀум афдалус сахьабати, уьш асхьабашна юккъехь уггар беза леринарш бу, ва куллу хӀаулаил Ӏашарати мин Къурайшин, оцу иттанах хӀора къурайши тайпанах хилла ву. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.